Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh nempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Amin. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos sesarengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan. Rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman swidak songo baris kaping kalih saking Injil. Wa qala lan dawuh sapa Kyai Mu'allif Syekh Ibnu Athaillah as-sawa wa qala lan dawuh sapa as-Syekh salah senes Mu'allif wa qala lan dawuh sapa as-Syekhul Arif as-Syekh al-Arif kang ma'rifat billah Muhyiddin Abul Abbas Al-Buni rahimahullah. Syekh Muhyiddin Abul Abbas Al-Buni
rahimahullah dawe ngeten iyyaka an tuhdira fi'lan yahturu laka alla tulqiyahu ila syaikhi ta'atan kana au maksiatan ala ayyi nau'in barzalaka walau ikhtalafa alaika alfu marratin fi sa'atin iyyaka wedya sira antuh kira yen to ngremehno sira fi'lan ing penggawe yahturu kang kumrentek apa penggawe mau laka kedue sira ngremehaken an latul biya arep yen to ora nglapurna sapa sira hu ing fi'lan mang ila saiki maring gurumu aja pisan-pisan kowe nyepelekno persoal penggawean sing kemerentek ning jero atimu sing sampe dadi rencanamu terus mbok remehno alah ngene ae kok ora usah matur kiai aja pisan-pisan ngono taatan padha uga iku rupa ngamal taat kana ana apa fi'lan au maksiatan utawa penggawe maksiat padha uga penggawe mugi penggawe maksiat apa penggawe taat sing kumrentek ning ati kandhakno ning gone gurumu ala ayinau ning ngatasi endine perkara endine macem baroza pertelo apa fi'lan laka kediri sira munculnya pekerjaan yang ada dalam rencanamu itu kalau seandainya nanti muncul itu nanti jenisnya apa mbuh tumiba maksiat apa tumiba taat mbuh tumiba dunya apa tumiba akhirat apa endi sing kumrentek ning ati lapurna gurumu walau ikhtalafa senajan bola bali apa si fi'lan mang alaika ing atase sira bola bali alfa marrotin sampai 1000 ambalan di saat ini dalam sak jam walaupun ibaratnya kerentek itu di dalam hati muncul 1000 kali dalam 1 jam waktalafalan bola bali ngolah ngalih waktalafalan bola bali sapa sira waktalafalan maju mundur bola bali sapa sira ilahi maring fi'lan mang ilahi maring syekh mang alfa saatin 1000 jam senajan dikungkul mbok nganu bolak-balik ya ngono kuwi fil khatiri ing dalem jero krenteke ati perlune apa to perlune liyu alima supaya gelem mulang sapa syekh ka ing sira gelem mulang adawa ing tambane alazi kang tuziju kang bisa ngobahaken sapa sira ing lazi dawa terus ijo kang bisa ngobahaken sapa sira hu ing khatir mang ing krentek mang bisa ngobahaken bihi kelawan dawa au yuhamilu au yahmilu to gelem nanggung au yahmilu to gelem nanggung sapa si guru angka saking sira nanggung bihimmatihi kelawan himmahe si guru atau mungkin dengan perhatian sepenuh hatinya akhirnya gurumu mau bertanggung jawab menghilangkan penyakit hatimu tadi kalau dawuh sapa Syekh Muhyiddin walaqad ra'aitu teman-teman ningali sapa ingsun tilmidan ing seorang murid min ashabi syekhina saking pira-pira santrine guru ingsun Al Imam Tajul Arifin Imam Tajul Arifin Abi Muhammad Abdul Aziz Abi Bakar Al-Qurashi Al-Mahdawi rahimahullah ta'ala aku tahu delok seorang murid salah seorang santrinya Syekh Tajuddin Syekh Abdul Aziz Al-Qurashi Syekh Abdul Aziz Al-Qurashi Al-Mahdawi wakutulan ana sapa ingsun iku jalisan lungguh indah wono sandingi Syekh Al-Mahdawi mang kok pada kola mongko banjur mlebu sowan alaihi ing atase Syekh sapa fakirun seorang fakir Rabiya dilan iku ana ing tangane fakir
bakilatun utawi ana bakilatun utawi ana napa nggih semacam janganan. Faqala moko dawuh matur sapa fakir lahu maring Syekh, ya sayyidi guru kula, ini sak temene kula niku wajatu nemu sapa kula hadhil bakilat ing niki janganan. Faqala moko dawuh sapa Syekh, Pama mongko utahi napa niku asna wa gawe sapa kula pihak kelawan hadhil bakilat. Syekh, kula manggih janganan ngeten iki matuhe dinapakane niki Syekh. Faqala mongko dawuh sapa Syekh lahu maring fakir. Mongko dawuh sapa Syekh lahu maring fakir, utrukha hatta tukira alaiha. Ejarno ae utruk ngejarno sapa sira ing bakilat. Hatta tukira sehingga buka sapa sira alaiha ing atase janganan mau wis tinggalan ae saiki engko turu buka wae. Pun niku peristiwane. Nah, Syekh Al-Buni, Syekh Muhyiddin Al-Bul Abbas Al-Buni matur. Fakultu muka matur sapa ingsun Muhyiddin Abdul Abbas Al-Buni, ya sayyidi guru kula. Syekh lha kok sampai ngoten to Syekh? Hatal bakilati sehingga janganan yu'alimu gelem merohaken sapa si fakir pihak kelawan bakilat. Saya terus pundi to wong soal janganan mawon kok nggih menapa nyuwun diulang sampeyan carane terus pundi. Kala jawab sapa Syekh, ya waladi, oh muridku anakku, lau khalafa lamun nulayani sapa si murid ni ing ingsun filah goten ing dalem sak kedepan min khotoro pira-pira kang teke si murid lam yaflah mongko ora bakal bejo sapa murid abadan selawase. Dan komentare Syekh gurune wau, dilek sampai murid ini kok berbeda terenteke karo apa yang saya perintahkan tadi, maka dia tidak akan bisa mendapatkan apa-apa dari pelajaran tasawufnya. Niku napa teori-teori salah satu bentuk ingkang kangge menek nafsu. Minimal niku kan napa to kok kudu dilaporne nggih. Perlune supaya lek enek apa-apa niku tidak serta-merta dia mengaku baik. Supaya nafsu niku terus menerus selalu ditekan. Niku fungsine niku. Mulai saking keterangan sakderenge berkaitan kali soal meper nafsu, merangi nafsu, maka ternyata memang yang namanya perjuangan paling berat adalah mujahadatun nafsi. Mula faida juhidat. Pun iki pun komentaripun Syekh Ibnu Abbad. Faida juhidat mongko tetkalane mesti perangi apa nafsu biadhil mujahadati kelawan iki pira-pira mujahadah, kelawan iki pira-pira perjuangan menek nafsu dengan berbagai cara, diantaranya dengan seorang mursyid, diantara dengan memaksa diri terus menerus menghilangkan pengakuan nafsu. Wakutil talanus dipatek, wakutilat lanus diperangi apa nafsu biadhil muqatalati kelawan iki pira-pira sistem peperangan nafsu. Rojaat mongko jabil mongko bali apa nafsu, bali anjami maklufatiha saking sekabiane pira-pira kecondongane nafsu adani ati kang ino kang asor. Wa adati halan tegese kebiasaane nafsu arrodi ati kang asor kang ino. Wa zalalan banjur ilang
anha saking nafsu apa an-nuhuru melayu sangka perintah Allah wal istikbaru lan tegese gumedhe wadanat lan banjur dadi tunduk apa nafsu limaulaha maring bendarane nafsu bil ubudiyati kelawan sikap keibadahan wal ibtiqori lan sikap butuh pangeran wa tazakkat lan dadi bersih apa amaluha pira-pira tumandange nafsu wa sofat lan dadi bening apa ahwaluha pira-pira tingkahe nafsu wa hadhihi utawi iki iso tunduk marang Allah iso butuh marang Allah iso ngabekti marang Allah ini semua ya hadhihi iku khosiyatuha keistimewaane nafsu ala kang ulikot kang diciptakake apa lati nafsu bi ajdiha krana arai hadhihi wa maziyatu lan dadi keistimewaane nafsu ala kang sarofat kang dadi mulya apa nafsu mimpi baliha saking arai hadhihi. Jadi memang nafsu itu dibuat oleh Allah seperti itu karena memang kalau nafsu itu berhasil ditaklukkan, nafsu itu berhasil diperangi, nafsu itu berhasil menundukkan diri di hadapan Allah, maka nafsu itu akan mendapatkan keistimewaan dan nafsu itu akan mendapatkan kemuliaan. Dan itulah salah satu fungsi nafsu diberikan oleh Allah kepada manusia. Wa innama alafat ang pestine dadi condong apa nafsu condong siwa hadhihi sakliyane iki keistimewaan. Ini nafsu kok milik keasoran, ini nafsu kok milik mengu sangka Allah, ini nafsu kok mengu sangka ibadah, ini nafsu kok mengu sangka ketundukan. Itu sudah barang tentu karena ada faktor penyakit. Karena enek penyakit. Wa innama alaifat aing pustine dadi condong apa nafsu siwa hadhihi ing sakliyane iki keistimewaan oleh condong mang limarodin krana ana penyakit asobakan menimpa apa marot ha ing nafsu rupane penyakit minar rukuni saking oleh condong ila hadzal alami maring iki alam dunya al adna kang bangsa ngisor lan asor wal unsi lan aring tentrem bisahawati kelawan pira-pira syahwat sing syahwat kesenengan duniawi ini alati kang tazulu kang bisa ilang apa lati watapna lan iso rusak apa lati hatta imtanaa hatta umtunia hatta imtanaa sehingga nolak hatta umtunia sehingga ditolak dicegah alaiha marah ing atase nafsu apa sing dicegah apa sing dicegah barang ulikot kang diciptakake apa nafsu li ajlihi maring sehingga akhirnya nafsu itu sendiri menolak apa yang sebenarnya menjadi tujuan ciptaan dia. Tujuan diciptakannya nafsu itu agar nafsu itu lari meninggi. Tujuannya nafsu diwene menungso karo Allah Ta'ala iku supaya menungso iso mabur munggah numpak nafsu itu menuju kepada kesempurnaan di hadapan Allah. Jadi ngono aslinya. Rupane si makulikot li ajlihi tujuannya nafsu diciptakan rupane min mujibi sa'adatiha saking tatrapane kebahagiaane nafsu wa ghayati syarafiha lan ngepole kemuliaane nafsu wa ifadatiha lan oleh nampa faedah nafsu sehingga sebenarnya nafsu itu diciptakan agar manusia punya himmah, punya cita-cita tinggi menuju kepada hadrah ilahiyah. Akan tetapi karena nafsu itu berhadapan dengan realitas kehinaan dunia, karena nafsu menghadapi kenyataan kenikmatan-kenikmatan semu, syahwat-syahwat yang mudah rusak di dunia ini, akhirnya nafsu itu menolak tawaran dari Allah
menuju kepada ketinggian. Oleh karena itu falamma ta'ala cita mongko nalikane wis nambani sapa sira bima kelawan cara zakarna kawus nutur sapa ingsun hu ing ma. Kalau nafsumu yang sedang kena penyakit berpaling dari kemuliaan Allah, nafsumu berpaling dari tawaran kemuliaan yang diberikan Allah, kalau nafsumu terjebak pada syahwat duniawi, kalau nafsumu terjebak pada kehidupan semu di dunia ini, lalu kamu mau nambani itu dengan cara menolak segala keinginan semuanya, dengan cara memaksa, dengan mengikuti perintah gurumu, dengan cara memahami, menyaksikan kebesaran Tuhan, dengan cara ngempet seluruh syahwat-syahwatmu, nek mbok tambani ngono tenan, sebagaimana yang sudah saya terangkan beberapa keterangan yang lalu, adat mongko bali apa nafsu bali ila sihhati maring sehat, maka nafsu menjadi sehat kembali, kembali kepada kesehatan aslinya, sehingga kembali kepada pengakuan terhadap Tuhannya, kembali seperti zaman arwah dulu ketika dia ditanya oleh Allah, alastu birabbikum, apakah saya ini bukan Tuhan kalian? Maka serta merta akan menjawab, bala nggih ini kan pangeran kula. Wa ila halan maring wateke nafsu al asli kang asal. Fa'alafat mongko kulino apa nafsu, kulino al ubudiyata ing lakoni ibadah, wal tazamat lan nyanggupi apa nafsu ha ing ubudiyah. Nek ngono tenan terus dilakukan, karena memang itu yang menjadi cita-citanya, karena itu yang menjadi harapan-harapannya, karena memang ubudiyah itulah yang dulu Allah menciptakan nafsu untuk manusia. Ya, karena untuk punya kesanggupan kepada ibadah itulah manusia diberi nafsu. Nek dididik maneh, dielingno maneh, disentuh dengan kemuliaan Allah lagi, akhirnya dia akan merasakan ketenangan. Wasarat lan dadi apa nafsu bidzalika sebab mengkono-mengkono ditambani lan dididik, bidzalika sebab mengkono-mengkono ditambani lan dididik, dadi mutmainnatan anteng, sholihatan tur dadi kang saleh. Patut li ayu kola yen to diucapaken lahaket nafsu. Apa sing diucapno? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Surat Al-Fajr ayat 20 ngantos ayat 30. Jadi nafsu ki wis dididik dengan terus-menerus diajak berzikir, menyebut-nyebut nama Allah, terus dilatih riyadhah, ngempet keinginan-keinginannya, terus diarahkan untuk tunduk kepada Tuhannya, terus dipaksa dengan cara bekerja sama seorang guru. Dia bekerja sama dengan gurunya, memaksa nafsunya, bahkan dipaksa untuk tidak mengakui kebaikan-kebaikannya, dipaksa untuk mengembalikan seluruh potensi dan sandaran kebaikan itu kepada Tuhannya. Maka akhirnya nafsu itu sanggup beribadah, maka akhirnya nafsu itu menjadi mutmainnah, menjadi tenang, sehingga pantas kalau nanti nafsu itu ditimbali oleh Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, eling-eling nafsu al mutmainnatu kang wis anteng, sing wis jenjem.
irji'i rene ya baliyo sira mutmainnah baliyo sira nafsu bali ila rabbiki maring pangeran sira radiyatan hale ridho mardiyatan tur diridani baliyo rene marang pangeran tanpa gregel rasa ngedumel tanpa ana greget ning jerone atimu ana engget-enggetan sing ora ngepenakno tanpa ana pinggete rasa oleh mutu mandang ibadah kanthi tenang ridho lila ikhlas ora ana berontak sedikit pun atas seluruh perintah Tuhanmu mardiyatan tur diridani tegese Allah pun tidak menghitungmu sebagai kehinaan. Allah pun akan terus menjadikanmu sebagai tempat pancaran ridhonya. Dapat boleh, lewat diridani, maka dia dipersilakan. Padhuli monggo mlebu sira mlebu ibadi ing dalem pira-pira kawula ingsun. Maka kalau dulu ketika kamu turun di dunia selalu bangkang, ketika kamu masuk di alam dunia selalu menyingkur Allah, ketika kamu duduk di dunia kepilut dengan kenikmatan dan kesenangan dunia, maka sekarang kamu sudah masuk dalam kedudukan yang mulia. Cara wong nonton ngono lungguh ning kursi VIP, sandangannya serba seragam yang hebat, sudah masuk dalam kelompok hambaku. Kalau dulu kamu menjadi hambanya sawah, sekarang kamu benar-benar beribadah. Kalau dulu kamu menjadi hambanya toko, sekarang kamu sudah kembali di hadapan Allah. Maka wadkhuli lan mlebu sira wadon mutmainnah nafsu mlebu jannati ing swarga ingsun. Maka dari sinilah ketika sudah mulai mutmainnah tenang, lalu setelah mutmainnah ada usaha terus menerus mengembalikan segala urusan kepada Tuhan, maka dia akan merasakan ridho. Di samping ridho, dia pun akan diridai oleh Allah. Kalau sudah begitu, dia sudah sampai pada puncak kebahagiaan. Dia masuk di dalam kelompok hamba Allah yang sejati, maka dia sudah bisa merasakan surga yang dijanjikan Allah. Mulane lek diurut cara penake get-getane stasiun, get-getane sekolah, kelas 1 nafsu jenenge mutmain, jenenge amarah. Golek nafsu itu dididik, dipaksa terus tunduk kepada aturan-aturan Allah, maka nafsu itu naik menjadi nafsu lawamah, di mana nafsu itu sudah mulai merasakan tidak enak kalau nggak ngelakoni perintah, merasakan nggak seneng, dia merasakan betul ada cacat diri kalau sampai dia tidak bisa ngempet larangan Allah. Cuma biasanya kebablasan lewat untuk nafsu lawamah kuwi barang kalian dipaido, wong liya barang dipaido, akhirnya gak enek sing bener. Nah itu namanya kebacut lawamah. Ujo ngarani alwamah. Lawamah itu nafsu yang sering mencaci maki. Asalnya bagus wong mencaci maki diri sendiri, tapi suwe-suwe kebablasan. Angger wong dirasani ra nek sing bener. Nah, itu salah nafsu lawamah. Makanya perlu dididik lagi sampai dia benar-benar tahu mana yang perlu dicaci maki, tahu mana yang tidak perlu. Di antaranya orang lain nggak perlu dia caci maki, nggak perlu nyalahno awake dhewe. Kalau dia sudah bisa membersihkan sifat lawamah seperti itu, maka nafsu naik kelas, diberi nama nafsu mulhimah. Biasanya sudah mulai nafsu mulhimah ini sudah bisa memasuki ke wilayah-wilayah semi gaib. Seringkali ucapan-ucapannya cocok, seringkali bedian-bediannya cocok, tapi lek gak hati-hati ini juga akan melanggar syariat.
Seringkali begini ini juga bisa dilakukan oleh orang yang walaupun akidahnya salah, walaupun agamanya bukan Islam. Orang yang mampu melatih nafsunya seperti ini, biasanya oleh Allah sudah diberi semacam intuisi-intuisi yang hebat, diberi semacam ilham yang bisa memberikan sesuatu yang gaib kepada dia. Tetapi kalau tidak hati-hati, semakin jauh dia memasuki ilham ini, dia akan semakin senang dengan ilhamnya, maka dia akhirnya menyembah ilham itu, lupa tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia lebih senang memuja-muja ilhamnya daripada memuja Allah yang memberikan ilham. Maka perlu dilatih lagi. Nafsu mulhimah pun banyak jebakan-jebakan, perlu ditingkatkan lagi sampai punya ketundukan total kepada Allah. Maka dia memasuki kepada arena kelas yang keempat, yaitu nafsu mutmainnah. Kalau sudah sampai pada nafsu mutmainnah, maka dia sudah nggak punya kemungkinan runtuh ke bawah lagi. Maka dia bisanya hanya maju, yaitu kembali kepada Allah secara total. Di atasnya ini, di atasnya nafsu mardiyah, yang paling tinggi adalah nafsu kamilah. Nafsu kamilah itu sudah tidak bisa lagi dicapai oleh manusia, yang manusia biasa. Yang bisa mencapai pada nafsu kamilah hanyalah para nabi. Para nabi, tingkatnya sampai para rasul, semua nafsunya sudah sempurna, sudah tidak ada lagi kecondongan sedikit pun kepada dunia ini. Itulah gambaran proses perjalanan rohani itu sebenarnya lebih nampak ketika orang mau melihat nafsu itu. Mulane lek dihubungane kali dawuh Syekh Ibnu Athaillah sing dijilenter ning ngantos sementen kata ini iki. Syekh Ibnu Athaillah lek ndawaken laula mayadinun nufus, laula mayadinun nufus ma barazat ma tahaqqaqa sayru sairin. Seandainya tidak ada medannya nafsu, maka orang yang memproses diri itu tidak akan bisa nampak nyata hasilnya. Karena kalau soal ingin dekat kepada Allah, sebenarnya tidak pernah jauh Allah itu. Allah selalu dekat kepada makhluknya. Allah selalu memberi rezeki pada ciptaannya. Allah selalu menampilkan sifat kasih sayangnya. Sehingga sebenarnya Allah itu tidak pernah jauh. Mengapa kok kelihatan jauh? Mengapa manusia tidak menyadari kehadiran Allah padahal Allah nggak pernah jauh? Itu semua karena tebalnya nafsu. Itu semua karena menungso kelilipan nafsu. Nah, proses menghilangkan nafsu inilah, proses menghilangkan pengaruh nafsu inilah yang dinamakan suluk, dinamakan ngambah jalan, yang dinamakan sair, mengadakan perjalanan. Ya, istilah apa lagi lah, ngambah siratal mustaqim dan seterusnya dan seterusnya. Itu semua menjadi semacam tolok ukur keberhasilan seseorang mujahadah, yaitu ketika mulai dari nafsu ammarah sampai minimal sampai nafsu mutmainnah. Maka untuk selanjutnya itu tinggal memburu, kalau boleh dikatakan memburu, tinggal meningkatkan saja dari mutmainnah ke mardiyah, ke rodiyah, dari rodiyah sampai ke mardiyah. Tapi sing jelas kalau sudah mutmainnah, maka dia benar-benar bisa kembali kepada Allah. Qala dawu sapa Asy-Syaikh Al-Arif Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi, Syekh Abu Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu anhu. Ini ku gurune Syekh Ali Al-Buni, Muhyiddin Abul Abbas Al-Buni. Ndawaken an-nafsul mutmainnatu hiyallati takhallasat minassu wa lam yabqa bainaha wa bainassu nisbatun. An-nafsul mutmainnatu,
utawi nafsu mutmainnah. Ya ya nafsul mutmainnah iku allati nafsu takhallasat kang wis bersih, wis murni, wis lepas apa nafsu mutmainnah, lepas minasu'i saking kejahatan, saking keelekan. Walam ya bekolan wis ora kari, wis ora tetep ora ana bainaha antarane nafsu wa baina su'ilan antarane sifat Allah apa sing ora ana nisbatun bangsaake. Tidak ada pijakan, tidak ada sandaran, tidak ada penisbatan sedikit pun yang ada penisbatan sedikit pun dari kejelekan itu yang sampai kepada nafsu mutmainnah. Maka nafsu mutmainnah itu letupan-letupan kerenteknya, letupan-letupan khawatir, kerentek keinginan-keinginannya itu serba positif, serba baik. Tidak ada celah sedikit pun punya kerentek yang jahat. Wa kanat lan ono apa mabadiha kawitane nafsu mutmainnah bil iktisabi ing dalem ikhtiare ana iku al imana rupa iman, waridho lan ridho al muktasabu kang dipeksa-peksa. Jadi kawitane piye to supaya nafsu iku iso munggah dadi mutmainnah? Ya kawitane dipeksa. Dipeksa iman, dipeksa ridho, dipenek-penek terus sampai akhirnya jadi pakulinan. Falam masofat mongko lamun nalikane pun falam masofat nalikane wis jadi bening wa tataharat lan tegese dadi bersih apa nafsu min jami'il makhluqat saking sekabehane pira-pira makhluk wa zalalan wis ilang anha saking nafsu apa sing ilang al hijab alladzi kang wa kang utahe ladzi hijab iku sifatul khalqi sifate kabeh makhluk. Memang semua makhluk, semua orang lahir di dunia itu langsung terhijab oleh dunia ini karena dia terbatasi oleh kemampuan indera untuk mendengar, kemampuan hidung untuk mencium, sehingga terbatasi oleh kemampuan-kemampuan itu semua sampai lemah sekali sinyal atau gelombang pemberitahuan dari Allah dalam hati itu koyok-koyok nggak berfungsi. Nah, akhirnya dilatih terus, hijabnya dihapus, imannya diteruskan, ditumbuhkan, ridhonya diikhtiarkan terus menerus. Maka kalau sudah begitu samiat mongko banjur bisa ngrungu apa nafsu anida ing panggilan min makanin qaribin saking panggonan kang parek. Fa ajabat mongko gelem nyembadani sapa si nafsu marang panggilan mang. Karena dia sudah dekat kepada Allah, maka ada sinyal isyarah sedikit pun sedikit saja dari Allah, maka dia sudah mampu menjalankan perintah itu. Disindir tok ngono wis dadi apik. Tuh. Mergo wis apa li adamil hijab. Li adamil hijab krana ora anane hijab maneh. Lek wis ngono faqarajat monggo banjur metu apa nafsu metu lil mawahibi maring pira-pira peparing waridho lan lega ridho alwati kang bangsa wadi alwahabi kang bangsa peparing. Maka dari situ maka dia bisa meridho itu secara wadok itu secara secara begitulah dicetak oleh Allah, secara begitulah Allah memberi sesuatu kepada
orang yang sudah mutmainnah, sudah ridho tadi. Alladzi kang kala kang dawuh sapa Gusti Allah iki ing dalem ladzi ya anhu dawuh radhiyallahu anhum wa radu anhu. Radhiyallahu ridho sapa Allah Gusti Allah anu saking wong mukmin, wa radu lan padha ridho sapa wong mukmin anu saking Allah. Lha wis ngono piye? Pada kholat muga banjur mlebu apa nafsu, mlebu ridhollahi ing dalem ridane Allah, al matlubi kang disupre, al mauhubi kang bakal diparingno. Dia maka sesuai dengan apa yang dia doakan setiap saat, Allahumma anta maksudi wa ridhoka matlubi, itu menjadi kenyataan. Wa fi ibadihi lan mlebu ing dalem kaulane Allah, wa jannati lan swargane Allah, la fi jannatiha ora ing dalem swargane ngalam jannah, ngalam asor, ngalam dunya, biwasti kasbiha kelawan sifat gaweane si nafsu, wa a'mali halan pira-pira ngamale penggaweane nafsu. Di mana surganya itu surganya Allah, bukan surga layak gabayangane menungso, duduk swarga kepuasane menungso, duduk swarga khayalan suksese menungso, tapi swargane Allah. Fadkhuli jannati itu swargane Allah, duduk swarga bayanganmu. Nah, disitulah maka murid seorang yang benar-benar berjuang untuk ngempet nafsu, mendidik nafsu, bisa merasakan keindahan luar biasa. Mula nek ndelok niki, murid niku saged mengukur diri sendiri dengan mengukur seberapa tingkat kesadaran nafsunya. Wa alamatu wusulil muridi, utawi tetengere tepunge tekone si murid ila hadzal maqami maring iki maqam alhamidi kang terpuji iku antastawiya arep yen to dadi padha indahu murid mau. Apa sing dadi padha al ahwalu pira-pira situasi, pira-pira keadaan, pira-pira tingkah. Salah satu tanda murid yang sudah sampai usul pada makom ini, sampai pada makom mutmainnah, radiyah, mardiyah, murid yang sudah sampai pada pendidikan nafsunya, sampai pada nafsu yang mutmainnah, itu tanda yang paling menonjol adalah bahwa dia berada dalam situasi apapun sama. Situasi susah ya ngono kuwi, situasi bunga ya ngono kuwi. Situasi apa sih? Ya situasi hidup ini. Situasi ini ku situasine wong urip sing enten sekawan. Situasi kena blai, situasi paringi nikmat, situasi taat, situasi maksiat. Ya sama, artinya sama itu sama-sama bisa menyadari kehadiran Allah dalam hidupnya. Kalau susah, dia menyadari Allah dengan cara sabar. Kalau dapat nikmat, dia menyadari Allah dengan cara syukur. Kalau beribadah, taat, dia menyadari Allah dengan mengembalikannya itu kepada Allah. Kalau maksiat, dia menyadari Allah dengan bertaubat. Itu bagi dia sama. Antara orang yang bersyukur, bertaubat, orang sabar, orang bersyukur, orang yang kembali kepada Allah, itu tingkatannya sama. Artinya tidak ada yang lebih baik atau lebih jelek. Bagi dia sama, sama-sama itu menjadi saluran kasih sayang Allah, sekaligus keadaan itu menjadi juga lahan ujian dari Allah. Diparingi sugih, dia yo ngerti
lek sugih kuwi ya ujian sekaligus kehormatan. Diparingi bodho ya ngerti deh, lek ngerti bodho kuwi ujian sekaligus kehormatan. Diparingi melarat ya ngerti, lek melarat itu ujian sekaligus kehormatan. Dia tidak pernah silau, tidak pernah membedakan keadaan apapun. Wala yata'asaru lan ora kena labet, ora kena pengaruh. Apa sing ora kena pengaruh batinuhu batine si murid, kena pengaruh bima kelawan barang iwajihu kang madhep sapa murid ing ma bihi kelawan batine mang rupane min qabihil afali saking eleke penggawe wal aqwali lan ucapan, sehingga akhirnya dia dilem yang baik maupun dipaido yang jelek. Dia diucapkan orang bahwa dia orang jelek atau diucapkan orang bahwa dia orang baik. Dia berbuat baik maupun tidak berbuat baik, maka bagi dia itu tidak mempengaruhi batinnya untuk terus mendekat kepada Allah. Mergo apa? Listighraqi qalbihi, krana kereme, krana tenggelame atine si murid, tenggelam anteng fi mutalaati hadratil kamal, ing dalem mandeng, ing dalem menyadari, ing dalem mutalaah ningali hadratil kamal, suasana arena ketuhanan yang serba sempurna. Dia tidak pernah melihat kekurangan sedikit pun dari seluruh yang ditampilkan Allah di hadapan dia, baik menyenangkan atau menyusahkan, baik menurut orang banyak itu termasuk kategori buruk atau kategori indah. Bagi dia sudah sama, karena dia sudah melihat sifat kamalnya Allah, dia melihat sifat kesempurnaan Allah. Ibarat wong delok lukisan, warni-warni cat di lukisan itu antara hitam dan putih sudah sama bagi dia. Sama nek delok lukisan kuwi gambare enek sing ireng, enek sing putih. Tapi karena ada hitam ada putih itulah terbentuk sebuah bentuk lukisan yang indah. Akhirnya kamu milih mana? Milih yang hitam apa milih yang putih? Putih. Ya karo-karo. Malah putih tok lukisannya hilang. Lah ireng tok ya gak enek gambare. Maka terjadinya gambar karena ada hitam dan putih. Maka orang yang sudah sampai ke situ, hitam dan putih itu sama. Artinya ketika dia hitam membutuhkan keputihan, ketika dia putih membutuhkan kehitaman. Ketika dia berdosa hitam, dia mencari pertaubatan. Ketika dia melakukan kebaikan taat, dia kembali kepada Allah, melepas taat itu. Bukan saya yang taat, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu akhirnya menjadi selalu sama suasana batinnya. Qala dawu sapa Abu Utsman, qala dawu sapa Abu Utsman Al-Khairi radhiyallahu anhu, layakmu ora dadi sampurna sapa ar-rajul wong lanang hatta yastawiya sehingga dadi padha apa kalbu atine rajul oleh padha fi arbaati asya ing dalem papat pira-pira wiji-wiji. Apa isinya 4 itu? Filmani ing dalem kacegah, walato inglan diparingi, wal izzi kemuliaan, wal dzulilan kehinaan. Seseorang itu belum bisa dikatakan sukses sempurna pelajaran nafsunya kalau dia belum bisa mensamakan sikap hatinya menghadapi 4 hal. Jadi ukuran hati itu sudah bisa belajar, hati itu dianggap sudah sempurna, yaitu ketika hati itu menghadapi 4 hal ini sikapnya sama. Apa 4 hal? Nomor 1 ilmani, tentang dicegah
Nomor 2 tentang al-ata, diberi. Nomor 3 tentang al-is, diberi kejayaan. Nomor 4 diberi adzul, kehinaan. Kalau sudah 4 hal ini dianggap sama, dipaidu wong rasane ya padha karo dilem, dilem wong ya rasane padha karo dipaidu. Lah kok bisa? Ya wong dilem ku ya salah satu bentuk kelemahan. Anane menungso gelem ngelem menungso, iku mergo menungso kuwi ora iso ndelok kekurangane sing dilem. Ono wong lek demen iku ya nyawang ngelem. Bainur ridho an kulli aibin kalilatun walakin aina sukhti tubdil masawiya. Mripat nek delok kanthi rasa ati kang seneng, mongko mripat kang melek rasane kaya wuta. Wuta genandumble jareke ayu. Jareke terus enek wong panunen jare beneran malah ora usah tuku kelambi batik. Ya mergo atine seneng. Lah karena seneng ngelem. Berarti wong ngelem wong seneng itu negatif. Karena ada sisi yang dirombak oleh wong seneng itu. Tidak realistis. Cacate gak ketok. Ngono. Mulane wong dilem itu ya bahaya. Itu dari sisi sing ngelem, lah sing dilem ya ngono. Wong lek dilem terus gampang ngelior. Dia merasa yang terbaik, gak pernah punya kesempatan untuk mengoreksi diri sendiri. Nah, itu salah satu kejelekannya wong ngelem lan dilem. Itu. Begitu pula dipaidu. Dipaidu itu memang sak gedakan marakno. Dipaidu terus lara ati. Tapi sebenarnya di balik pemaidunan itu ada semacam penempaan diri. Ada semacam peningkatan fungsi. Enek wesi timbar gletaan ning sanding jeding apa ning pojokan omah. Sesuai nayen. Tapi penak. Wong ora diobong, ora ditutuki, penak. Tapi lek wesi kuwi ditutuki, diobong ora penak. Tapi mulya. Akhirnya wesi kuwi kok terus dadi lading. Ditutuki, diobong, ditutuki, dadi lading, dadi gaman. Dadi lading, dadi gaman. Dadi peso. Dicekeli perawan ayu-ayu ngirisi rujak. Lho mulya. Ternyata nalika ditutuki kuwi tibake nggawa proses peningkatan diri. Sing asale mung tidak wong, saiki bangsa dadi peso, kemene peso buah, peso landhep, peso gilap. Wah. Ngalor ngidul digawa perawan ayu nggih gawe rujak. Utawa dadi keris, wesi kok dadi keris. Wah. Iku tingkat kemuliaane padha mbek raja. Raja tampil ning kerisé mesti digawa. Nah, itu mergo napa? Ternyata yang namanya kehinaan, kesengsaraan itu sebenarnya proses menuju kepada keutamaan. Semono kemanjaan dan kenikmatan itu sangat mungkin menjadi proses kehancuran. Ternyata Allah memang menciptakan seperti itu. Digawe wolak-walik itu maknanya ben padha. Jadi situlah keadilan. Lah, nafsu yang sudah dilatih mulai dari amarah, lawamah, mulhimah sampai mutmainnah, sampai radiyah, mardiyah, itu nafsu itu sama menghadapi segala sesuatu. Menghadapi sesuatu itu sama. Di dalam pemberian Allah banyak jebakan yang membuat orang itu lupa kepada Allah. Begitu pula di dalam penolakan Allah, artinya Allah tidak memberikan sesuatu, itu bukan berarti Allah lupa, tetapi Allah sedang melatih dia supaya meningkatkan kesabaran dan supaya menyadari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula ketika dia merasakan izzi, merasakan kemuliaan dan merasakan kehinaan,
antara mulia dan hina bagi orang yang nafsunya sudah radiyah mardiyah itu rasanya sama. Ini semua adalah bentuk semacam bentuk proses pelatihan nafsu, dari nafsu yang dani'ah radiyah ya, yang selalu memerintahkan sesuatu yang jelek, yang salah, berubah menjadi orang yang tekun, menjadi nafsu yang tekun tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tandanya yaitu tandanya orang yang sudah kamula, sukses, sempurna adalah orang yang hatinya selalu dalam keadaan stabil, konstan. Kalau dia pas melarat ya sabar, nerima, pas sugih ya loman, pas pinter ya mulang, dan seterusnya ada keseimbangan. Iku napa wau komentaripun Syekh Abu Utsman Al-Khairi tentang ciri-cirine wong sing pun napa dumugi mutmainnah untuk mugi radiyah mardiyah. Termasuk kangge nambahi keterangan iki wonten cerita malih dengan dipundhawaken dening Syekh Muhammad bin Hanif. Wa qala lan sapa Muhammad bin Hanif radhiyallahu anhu. Qala lan sapa Syekh Hanif Muhammad bin Hanif radhiyallahu anhu. Qadima rawuh alaina ngatasé ingsun sapa batu ashabina setengah pira-pira kanca ingsun. Fa'tala moko banjur lara sapa batu ashabina. Suatu ketika saya ketamonan koncoku, bangsa ketamonan ngono di dheweke lara. Wakanalan ana apa wakanalan ana iku bihi kelawan si asbatu asabina apa sing ana ilatul batni lara weteng. Kancaku kuwi lara weteng. Pakuntu mengko ana sapa ingsun iku ahdimu ngladeni sapa ingsun ing batu asabina. Wa akhudulan ngalap sapa ingsun minhu saking asbatu asabina. Ulama rodi sak suwene lorone batu asabina ngalap sapa ingsun saking asabina, ngalap njupuk atos ta ing bokor paidon, atos ta ing bokor nggon ngidu nggon mutah. Sing njukuki aku dhewe padahal iku santriku mara ning omahku ndelalah lara. Terus mutah-mutah. Ini sing njukuki bokore aku dhewe, agawe mutahku. Tulama roti sak suwene larane batu asabina. Panafartu mongko mlayu sapa ingsun. Marotan ing dalam siji ambalan. Suatu ketika hatiku ingkar. Masa begini wong saya gurunya kok. Dan ini hanya ashab santri saya, kok saya yang ngelatih. Faqala mongko matur sapa batu asabina limaring ingsun. Nimta la'anakallah. Nimta ana ta turu sapa sira. La'ana muga nglaknati ka ing sira sapa Allah Gusti Allah. Lho. Sampeyan nek arep turu oleh laknat lho, Pak. Santri kok kurang ajar. Akhire kancane takokno ning gone kiai sing santrine muni kemang. Pakila mongko ditakonaken. Lahu maring si sapa mang Muhammad Ibnu Hani. Fakilalahu mongko ditakonaken lahu maring Muhammad bin Hanif. Kaifa wajadta nafsaka inda qali lanakallah. Kaifa kaya apa
wajat nang ngrasakno sapa sira nafsaka ing nafsu sira inda qoli nalikane ngrungono ucapane abadu ashab la'anakallah ucapan la'anakallah Kiai Hanif sampean krungu santri sampean muni la'anakallah ngono rasane ati sampean piye faqala mongko jawab sapa Muhammad bin Hanif padha ae iki rumasaku ya kaya muni rahimakallah ngono kakaulihi rasane kakaulihi kaya ucapane si Ba'dul Ashab ngucap rahimakallah lafal rahimakallah niku panjen latihane suwi dipaidu dilem dilokno didukung disingkur di macem-macem padha nampa piloro ya seneng nampa nikmat ya seneng nampa nikmat ya susah nampa loro ya susah artinya masing-masing membawa kedua hal itu nikulah salah satu cirine wong lek pun termasuk pun wusul tegese pun rampung oleh nglatih nafsu sampai dumugi tingkat mutmainnah Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.